IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impalagip ni Police Senior Master Sergeant Eric Bumagat, Hepe ti PNP Traffic Division iti Siudad ti Laoag, iti saan kuma apan Agmaneho dagiti menor de edad iti e-bike. Kunana amadlawan nga isuda pay tinakarit kanate nga unay iti kalsada. Imbatad na nga adon dagiti nasitsitadang ubing iti daytoy apan Agmaneho da at itaduma ket dandani na aksidente. Haan ko pa sir na pabalbalin tawa. Sulat ikas lang medyo papelang. Di kinaubing da. Nabilang ang multi traffic. May naig iti daytoy ket may panamnama ang may rehistronto dagiti e-bikes ken kas bilang agsalungasing da iti ordinansa ket agmultada iti 3,000 pesos. Kung malumulta, tapos magahiga, ang pa. Di nga meaning ko ano, basta ma-unregistered na di Edad di nga mean dati nga ordinance ating unregistered JS lang lutang di lugan motor diyan. Basta mo na dito driver's license, JMOT lang. Awan ni ganat numat gatad na siya. Edad J anti bata yung citation ticket nga 3,000 din ang sir. 3,000 first offense no qualifications. Ay mo sir na ipan na pa. Iti agdamakit ato dagiti umanamong ang motorista kasapulan ang madaanan ti permit dagiti agusar ti e-bike tapos rikasta ket target mitlaeng dagitoy. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.